Halo teman-teman, ketemu lagi bersama kakak. Wow, lihat teman-teman, di depan kakak terdapat ada banyak sekali mainan berlumpur. Wah, lumpurnya keren-keren. Ada yang berwarna kuning, merah, dan juga hijau. Bagaimana kalau kita cuci bersih semua mainan berlumpur ini? Pertama-tama kita masukkan dulu ke dalam keranjang. Kita ambil dulu dari yang berwarna merah ya teman-teman. Wih, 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 lihat mainannya sangat keren-keren. Wow, mantul. Mana lagi yang berwarna merah ya? Oke teman-teman, sekarang giliran dari yang berwarna kuning. Wah, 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 keren sekali. Wah, ada yang besar juga teman-teman. Oh, yang ini apa ya? Sekarang giliran dari yang berwarna hijau. Wow, keren. Ada mainan keren teman-teman. Dan ini yang terakhir, let's go, tidak cair air bersih untuk mencuci semua mainan berlumpur ini. Oke teman-teman, lihat di sini terdapat ada banyak sekali air bersih. Wow, keren sekali ya. Wih, lihat teman-teman, ternyata airnya berubah menjadi kuning. Wow, keren sekali. Wow, lihat teman-teman, ada mobil truk molen. Keren. Kalau yang ini apa ya? Widih, widih, lihat teman-teman, di sini terdapat ada mobil truk tangki Pertamina. Keren. Cuci lagi. Wah, mainan besar teman-teman. Wow, lihat teman-teman, ternyata di sini terdapat ada pesawat terbang. Mantul. Ambil lagi teman-teman. Dan lihat teman-teman, ternyata di sini terdapat ada mobil beko. Wow, keren. Widih, widih, lihat teman-teman, di sini ada mobil dump truck. Kalau yang ini apa ya? Widih, widih, lihat teman-teman, ternyata di sini terdapat ada kereta uap. Wow, keren sekali. Let's go, kita cuci mainannya satu persatu ya. Wow, lihat teman-teman, di sini terdapat ada mobil pembersih salju. Wow, keren sekali. Kita ambil lagi. Wah, kalau ini apa ya? Wow, lihat teman-teman, ternyata di sini terdapat ada kepala naga. Wow, keren. Wah, dan lihat teman-teman, ada kereta uap. Kita cuci lagi teman-teman. Wow, lihat teman-teman, ternyata di sini terdapat ada motor GP. Keren sekali. Widih, widih, lihat teman-teman, ada motor GP. Keren sekali. Kita ambil lagi ya.
Wah, lihat teman-teman, di sini ada si Hulk. Keren. Kita cuci lagi. Wow, lihat teman-teman, ada mobil Polbak. Widih, widih, lihat teman-teman, di sini terdapat ada pesawat jet tempur. Kita cuci lagi ya. Dan lihat teman-teman, di sini juga terdapat ada mobil truk tangki. Kalau yang ini teman-teman, ada pesawat Sukhoi. Wow, lihat teman-teman, ada mobil Salender. Wah, ada pesawat jet. Widih, widih, lihat teman-teman, di sini terdapat ada bebek. Wow, keren sekali. Lihat teman-teman, semua mainan berlumpurnya sudah berhasil kakak bersihkan. Besok kita main lagi. Dadah teman-teman. Halo teman-teman, ketemu lagi bersama kakak. Wow, lihat teman-teman, di depan kakak terdapat ada banyak sekali mainan berlumpur. Wah, lumpurnya keren-keren. Ada yang berwarna kuning, merah, dan juga hijau. Bagaimana kalau kita cuci bersih semua mainan berlumpur ini? Pertama-tama kita masukkan dulu ke dalam keranjang. Kita ambil dulu dari yang berwarna merah ya teman-teman. Wih, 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 lihat mainannya sangat keren-keren. Wow, mantul. Mana lagi yang berwarna merah ya? Oke teman-teman, sekarang giliran dari yang berwarna kuning. Wah, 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 keren sekali. Wah, ada yang besar juga teman-teman. Oh, yang ini apa ya? Sekarang giliran dari yang berwarna hijau. Wow, keren. Ada mainan keren teman-teman. Dan ini yang terakhir, let's go, tidak cair air bersih untuk mencuci semua mainan berlumpur ini. Oke teman-teman, lihat di sini terdapat ada banyak sekali air bersih. Wow, keren sekali ya. Wih, lihat teman-teman, ternyata airnya berubah menjadi kuning. Wow, keren sekali. Wow, lihat teman-teman, ada mobil truk molen. Keren. Kalau yang ini apa ya? Widih, widih, lihat teman-teman, di sini terdapat ada mobil truk tangki Pertamina. Keren. Cuci lagi. Wah, mainan besar teman-teman. Wow, lihat teman-teman, ternyata di sini terdapat ada pesawat terbang. Mantul. Ambil lagi teman-teman. Dan lihat teman-teman, ternyata di sini terdapat ada mobil beko. Wow, keren. Widih, widih, lihat teman-teman, di sini ada mobil dump truck.
Kalau yang ini apa ya? Widih, widih, lihat teman-teman, ternyata di sini terdapat ada kereta uap. Wow, keren sekali. Let's go, kita cuci mainannya satu persatu ya. Wow, lihat teman-teman, di sini terdapat ada mobil pembersih salju. Wow, keren sekali. Kita ambil lagi. Wah, kalau ini apa ya? Wow, lihat teman-teman. Ternyata di sini terdapat ada kepala naga. Wow, keren. Wah, dan lihat teman-teman, ada kereta uap. Kita cuci lagi teman-teman. Wow, lihat teman-teman, ternyata di sini terdapat ada motor GP. Keren sekali. Widih, widih, lihat teman-teman, ada motor GP. Keren sekali. Kita ambil lagi ya. Wah, lihat teman-teman, di sini ada si Hulk. Keren. Kita cuci lagi. Wow, lihat teman-teman, ada mobil Polbak. Widih, widih, lihat teman-teman, di sini terdapat ada pesawat jet tempur. Kita cuci lagi ya. Dan lihat teman-teman, di sini juga terdapat ada mobil truk tangki. Kalau yang ini teman-teman, ada pesawat Sukhoi. Wow, lihat teman-teman, ada mobil Salender. Wah, ada pesawat jet. Widih, widih, lihat teman-teman, di sini terdapat ada bebek. Wow, keren sekali. Ya teman-teman, semua mainan berlumpurnya sudah berhasil kakak bersihkan. Besok kita main lagi. Dadah teman-teman. Halo teman-teman, ketemu lagi bersama kakak. Wow, lihat teman-teman, di depan kakak terdapat ada banyak sekali mainan berlumpur. Wah, lumpurnya keren-keren. Ada yang berwarna kuning, merah, dan juga hijau. Bagaimana kalau kita cuci bersih semua mainan berlumpur ini? Pertama-tama kita masukkan dulu ke dalam keranjang.